Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытмалли тӗп тапхӑр вӗҫленсе пырать. Ӗнер шкул пӗтерекенсемшӗн черетлӗ тӗрӗслев химипе тата физикӑпа пулчӗ. Унсӑр пуҫне вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа панӑ экзаменсен пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ. Кӑҫал республикӑра вырӑс чӗлхипе 6000 шкул пӗтерекен экзамен тытнӑ. Аттестат илме сахалтан та 24 балл пуҫтармалла. 40 ача ку документа илеймӗҫ. Экзаменра 41 ҫамрӑк 100 балл пуҫтарнӑ. Математикӑпа пӗтӗмӗшле экзаменри вӑтам балл ӳснӗ. Вӑл тӑваттӑ тулли виҫҫӗ вуннӑмӗш баллпа танлашать. Математикӑна тарӑннӑн вӗренсе экзамен тытакансен кӑтартӑвӗ темиҫе кунтан паллӑ пулӗ. Резерв кунӗсенче чире пула е ытти пӗлтерӗшлӗ сӑлтава экзамена килейменнисем тата иккӗлӗх ҫырнисем ҫеҫ кӗрейӗҫ. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен кӑтартӑвӗсене лайӑх паллӑпа хаклаҫҫӗ. Экзамен иртекен пунктсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене вӑхӑтра сирнӗ.